Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji-pujian hanyalah bagi Allah Subhanahu wa taala, pencipta seluruh alam. Salawat serta salam semoga sentiasa Allah limpahkan ke atas junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga ke atas ahli keluarganya, para sahabatnya dan sesiapa sahaja yang mengikuti petunjuknya. Hadirin hadirat, alhamdulillah, pada malam hari ini Allah menghendaki kita untuk bertemu kembali di majlis ilmu setelah kita cuti berapa lama ya, lebih kurang 2 bulan ya, lebih kurang ya. Alhamdulillah, Allah masih menganugerahkan kepada kita usia ataupun umur hingga hari ini kita masih hidup. Alhamdulillah, bukan hanya hidup, sehat pula lagi. Bukan hanya sehat, tetapi juga diberi oleh Allah kemahuan, kekuatan untuk berada di majlis ilmu. Sesungguhnya anda adalah orang-orang yang telah dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berada di majlis ilmu ini. Satu majlis yang disebut majlis al-abrar. Oleh itu sudah tentu adalah kita mensyukuri nikmat ini dengan cara meneruskan insya-Allah taala membaca buku yang ada pada anda sekalian. InsyaAllah kita malam ini kita akan teruskan membaca buku itu. Sebelumnya tentu saya minta maaf kerana lambat ya, atas sebab-sebab tertentu. So insyaAllah kita akan mulakan pada malam ini untuk meneruskan membaca buku Menjauhi 76 Sifat yang Dibenci. Masing-masing sudah ada bukunya ya. Malam ini insyaAllah kita akan membaca nombor yang ke berapa ya Tuan Haji Mano? 12. Nombor yang ke-12. Ya. Topiknya bangsa yang paling keras menolak kebenaran ilahi. Tentu yang dimaksud bangsa siapa? Bangsa Yahudi, yang menjadi sebab nuzul ayat ini. Tapi apakah karakter ini milik khusus mereka? Itu pertanyaannya. Tidakkah ada pada bangsa yang lain? Nah, kita akan melihatnya biiznillah. Tapi kita bila fokuskan dahulu kepada bangsa Yahudi ini, yang satu bangsa yang dikutuk, dimal'un oleh Allah Subhanahu wa taala kerana sikap-sikap mereka sendiri. Antara lain ialah mereka sentiasa mengingkari, menolak kebenaran ilahi yang dibawa oleh Rasul mereka yang dimaksudkan pada ayat ini adalah Musa alaihi salam. Untuk itu kita rujuk surah Al-Baqarah ayat yang ke-74. Seperti mana biasa kita akan baca lebih dahulu ayatnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Silakan. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswah. Wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhul anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhul ma' wa inna minha lama yahbitu min khasyatillah wa ma Allahu bighafilin amma
amma ta'malun. Baik, terjemahan makna ayat. Thumma, kemudian, qasat qulubukum min ba'di dhalik. Sesudah itu hatimu menjadi keras. Fahiya kal hijarah, seperti mana atau sebagaimana batu. Atau di sini bermakna bahkan, asyaddu qaswah, lebih keras daripada batu. Wa inna minal hijarah, padahal sungguh di antara batu-batu itu, lama yatafajjaru minhul anhar, ada yang mengalir sungai-sungai daripadanya. Wa inna minha, dan di antaranya, lama yashaqqaqu fayakhruju minhul ma, ada yang terbelah lalu keluar air daripadanya. Wa inna minha, dan di antaranya ada lama yahbitu, ada yang jatuh min khasyatillah, jatuh meluncur kerana takut kepada Allah. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun, dan Allah sekali-kali tidak lengah atau lalai dari apa yang kamu kerjakan. Demikian makna ayat Al-Quran suratul Baqarah ayat 74 ini. Keterangannya, ayat ini menyatakan keadaan mental atau karakter Bani Israel setelah mereka menerima berbagai nikmat yang dianugerahkan Allah ke atas mereka, yang sudah kita baca pada ayat-ayat sebelum ini. Banyak sekali, baik itu nikmat madiyah, material, ataupun nikmat diniyah, ruhiyah, spiritual aspect, dianugerahkan Allah ke atas mereka. Bahkan al-mawa'iz atau nasihat-nasihat dan pengajaran-pengajaran yang diberikan oleh Nabi Allah Musa alaihi salam. Tetapi semua nikmat-nikmat yang telah Allah anugerahkan kepada mereka itu, nasihat, pengajaran, dengan berbagai cara disampaikan kepada mereka, ternyata nasihat-nasihat dan pengajaran itu sekali-kali tidak memberi kesan kepada mereka. Mereka sama sekali seolah-olah tidak lagi mempunyai hati yang hidup, bahkan lebih keras dari batu. Thumma qasat qulubukum. Thumma, kemudian di sini bermakna Allah menyebut sikap mereka setelah disebutkan nikmat-nikmat tadi. Hati mereka dalam menerima nikmat itu, nasihat itu, qasat qulubuhum, hati mereka jadi keras membatu. Qasat, bahasa kita ada kesat tak? Orang Arab ambil dari kita barangkali, saya pun tak pasti. Kesat hatinya, mana keras. Dalam bahasa kita pun ada disebut hati yang keras membatu. Kalimah hijarah di sini, fahiya kal hijarah. Al-hijarah telah diketahui oleh Bani Israel kerana mereka hidup di tempat yang dikelilingi dengan batu-batuan yang keras. Kalau kita rujukkan umpamanya ayat ini kepada Yahudi yang tinggal di Madinah, bukankah kota Madinah itu dikelilingi oleh gunung-gunung yang batu-batunya sangat
keras sekali. Disebut jibal ataupun jabalun. Nah, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan hijarah merujuk kepada environment di mana mereka hidup. Ini satu perumpamaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka bagi menggambarkan sikap, karakter dan hati mereka dengan satu perumpamaan yang ada pada persekitaran mereka. Allah memberikan perumpamaan yang real, bukan sesuatu yang abstrak, tapi yang nyata. Itu satu. Dari sudut fisikal batunya itu mereka kenal. Allah tidak menyebutkan perumpamaan-perumpamaan selain daripada itu. Kedua, dalam konteks batu ini merujuk kepada betapa keras hati mereka. Batu ada satu ciptaan Allah yang paling keras, yang ia tidak tidak lebur atau tidak cair ya, tidak cair ya, karena sebab adanya terik matahari. Kalau besi, sekeras-kerasnya besi, dia apabila ada panas tentu dia akan apa? Berapa degree begitu dia akan yang mencair. Sedangkan batu tidak. Oleh itu yang namanya jalan raya biasanya digunakan apa? Batu-batuan. Karena dia keras sekali. Allah menciptakannya, makhluk itu, dengan kelebihan yang tersendiri. Fahiya kal hijarah. Nah, bila Allah menyebut makhluknya di sini umpamanya hijarah, dia mesti, yang pertama ialah Allah nak bagi tahu bahawa pada makhluk yang namanya hijarah, batu itu, dia punya speciality. Ada sesuatu yang sangat spesial dengan batu itu. Keduanya, dia mesti ada manfaat untuk manusia. Untuk apa batu itu? Subhanallah, ada manfaatnya. Anda tanyalah kepada pakar perbatuan. Ini batu-batu, subhanallah, jenis-jenis macam-macam batu. Ya Rabbi ya Karim. Itu mesti ada hikmah dan manfaat untuk manusia. Di antaranya yang kita nampak misalnya, yang kita perhatikan di zaman kita sekarang, banyak gunanya. Yang ketiganya, bila Allah sebut hijarah, untuk menyatakan bahawa tiap-tiap atau setiap-tiap sesuatu yang diciptakan oleh Allah itu pasti ada manfaatnya. Maha suci Allah dari menciptakan sesuatu tanpa ada manfaatnya. Tidakkah kita selalu membaca Ali Imran 191? Okay. Karena selalu membaca, maka saya pun tak baca. Kan? Sudah hafal insyaAllah. Apa bunyi ayatnya? Bismillahirrahmanirrahim. Di tengah-tengah ayat, Rabbana ma khalaqta hadza batila. Okay. Ali Imran 191. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Wahai Rabb kami, tidaklah engkau menciptakan ini semuanya sia-sia. Subhanak, maha suci engkau ya Allah dari menciptakan sesuatu tanpa faedah. Dia mesti ada faedah untuk kepentingan hidup manusia. Nah, kita sendiri yang harus mencarinya, menggunakannya, apa faedahnya. Jadi ayat itu menjelaskan kepada kita bahawa tiap-tiap ciptaan Allah pasti ada faedah dan manfaatnya untuk kita. Kemudian berikutnya apa? Kita mesti sentiasa ada sikap apa? Sentiasa memperhatikan ayat-ayat Allah di persekitaran kita. Itu disebut ayat apa? Ayat kauniyah. Ayat-ayat kauniyah di persekitaran kita. Maka lihat, perhatikan, kaji, fikirkan. Pada ayat tadi Ali Imran 191 ada firman Allah di situ, wa yatafakkarun. Betul tak? Ada tak di tengah-tengah ayat itu? Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Terjemahan makna ayat apa? Dan mereka sentiasa
Yatafakkar maknanya apa? Berpikir. Menggunakan akal bagi memikirkan apa yang dipikirkan. Apa-apa yang diciptakan oleh Allah yang ada di langit dan di bumi, antaranya ialah al-hijarah. Dalam ayat ini, maknanya kita mesti berinteraksi dengan persekitaran kita, bahwa itu adalah ayatun min ayatillah. Tanda-tanda di antara tanda-tanda yang menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Ini manfaatnya. Kita berlindung kepada Allah dari termasuk golongan manusia yang tidak ambil peduli dan kisah dengan ayat-ayat kauniyah. Dalam surah Yasin yang Anda semua sudah hafal, 20 tahun lebih dah, Allah Anda berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wa ma ta'tihim. Betul sangkaan saya Anda sudah hafal. Sila teruskan. Okay. Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridun. Alhamdulillah. Terima kasih kerana menyambung. Jadi saya tak terjemahkanlah kerana sudah tahu. Betapa banyak ayat-ayat yang datang kepada mereka. Tanda-tanda yang menunjukkan wujudiyatullah, kewujudan Allah. Yang menunjukkan azamatullah, keagungan Allah Subhanahu wa taala. Yang menunjukkan wahdaniyatullah. Banyak ayat-ayat yang datang kepada mereka. Tetapi sikap mereka apa? Selalu mu'ridun, turn away. Selalu mereka menyelisihi, mengingkari, tak ambil kisah, tak ambil peduli. Na'udzubillah. Nah, orang ataupun hamba-hamba Allah yang disebut oleh Allah sebagai ulul albab ialah orang-orang yang sentiasa hidupnya aktif, proaktif. Antaranya ialah dengan persekitaran di mana ia berada. Jadi tadi pada Al-Imran ayat 190 Allah sudah menyebutkan inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin bagi siapa? Liulil albab. Jadi hendaknya kita dapat mengambil pengajaran tentang al-hijarah ini. Dan kemudian dalam ayat ini bukan soal hijarahnya ya, bukan soal bebatu-batunya. Anything. Apa jua ciptaan Allah itu adalah ayat-ayat kauniyah yang mesti kita kaji dan selidiki. Dan natijahnya nanti bukan hanya for the sake of science ya. Tapi natijahnya ialah untuk mengenali Allah Subhanahu wa taala melalui ciptaan-ciptaan. Dan ciptaan Allah itu adalah af'alullah. Perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Nak mengenali Allah, salah satu jalannya ialah melalui af'al, perbuatan ciptaan-ciptaan Allah, yaitu di alam jagat raya ini. Fi khalqis samawati wal ardh. Hanya saja orang-orang yang memiliki karakteristik seperti itu tidak ramai. Maka Allah memanggil mereka, memberi gelaran sebagai ulul albab. Okay. Orang ulul albab orangnya yang cerdas dan cergas. Berbeza dengan ulul lembab. Itu berbeza. Apalagi dengan Ahmad Albab, itu lagi berbeza. So please be one of them. Mengikut of course kita punya capability, kita punya quality. Tetapi jangan menjadi manusia yang pasif. Perhatikan ayat-ayat Allah di persekitaran kita. Bahkan wa fi anfusikum, pada diri kamu sendiri, dalam surah 51 ayat 21 ya. Surah Az-Zariyat ayat 21. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Bahkan tanda-tanda yang menunjukkan kewujudan, keagungan, keesaan Allah itu ada pada diri kamu sendiri. Surah 51 ayat 21. Betul tak? Az-Zariyat 21. Dah jumpa ke belum? Belum, Kita bagi masa insya-Allah. Apa bunyi ayatnya? Wa fi anfusikum afala tubsirun. Dan banyak ayat-ayat yang seumpamanya. Baik.
Afala tubsirun. Di situ ada satu encouragement dari Allah Subhanahu wa taala. Kembali kepada Al-Baqarah tadi ayat yang ke-74. Thumma qasat qulubukum min ba'di dzalika fahiya kal hijarah aw ashadd qaswah. Even, bahkan lebih keras daripada batu. Apa maksudnya? Di sini Allah menggunakan tashbih, perumpamaan, bagi mengumpamakan keadaan hati orang-orang Bani Israel. Keadaan mereka, hati mereka begitu keras sekali. Dalam bentuk apa keras? Dari menerima kebenaran. Na'udzubillah, memiliki hati yang seperti itu. Hati yang sudah kasat seperti itu, tidak mungkin ia akan menerima kebenaran. Sampaikan, berikanlah kepada mereka, sebutkanlah nikmat-nikmat Allah, berikanlah mau'izah, pengajaran, nasihat, amaran dan sebagainya. Bila hati sudah keras, ia tidak akan menerima kebenaran. Na'udzubillah min dzalik. Bila Allah menyebutkan di sini tsumma qasat qulubukum, ini mengisyaratkan bahawa betapa kerasnya hati orang Yahudi itu hingga kepada taraf yang sangat terus sekali, dan tidak lagi boleh diharapkan adanya nur dalam hati mereka bagi menerima kebenaran. Nah, ini pernyataan dari Allah bahwa hati mereka sudah qasat qulubuhum. Hati itu sentiasa reject, mengingkari the truth. Na'udzubillah. Allah tidak menyebut di sini kalimah nafs ataupun jiwa, tapi Allah menyebut kalimah qalbun. Qalbun singular, pluralnya qulub. Qulubun. Pakai qaf, bukan pakai kaf. Kalau pakai kaf, kalbun maknanya anjing. Jangan hati-hati ya. Wahai kalbuku. Awas hati-hati. Bahasa kita, masa bercinta, wahai kalbuku. Hati-hati, jangan senyum dulu. Tanya dia, you cakap ni pakai qaf ke pakai kaf? Kalau pakai kaf nanti anjingku pula. Hati-hati. Tapi kita tak ada qaf ya. Fa'ali kalau yang qalbun. Allah tidak menyebut nafs. Allah menyebutkan qalbun. Yang qalbun ini sebenarnya ialah tempat darinya atau padanya ada belas kasih. Okey. Ada kebaikan dalam hati, tempat kasih sayang, tempat terletaknya kasih sayang dan kebaikan di dalam hati. Sementara nafs itu tidak semuanya baik. Nafs berbeza. Nafsuna itu ada 3 jenis kan? Ada nafsu ammarah bisu dalam surah 12, ayat cari sendiri. Ada nafsul lawamah dalam surah Al-Qiyamah surah 75, dan ada nafsul mutmainnah dalam surah Al-Fajr surah 89, ayat cari sendiri. Oke. 3 jenis nafs. Sementara qalbun, Allah menyebutkan di sini qulubukum, bukan anfusukum. Karena qalbun disebut ia tempat untuk kebaikan, ada nilai-nilai baik, nilai kasih sayang. Dan segala bentuk kasih sayang adalah timbul dari mana? Dari hati. Betul tak? Dari mata turun ke kaki ke hati? Dari mata turun ke hati. Hati itu tempat, subhanallah, yang tempat kebaikan. Bila disebut oleh Allah tadi, hati itu telah membatu, keras, berarti ada lawan pada hati yang keras, berarti hati itu apa? Hati yang lembut. Hati yang lembut. Hati yang lembut penuh dengan apa? Kebaikan, kasih sayang, perhatian. Sementara sudah hati yang keras, yang membatu, dia tidak diharapkan adanya kebaikan. Bahkan tashbih ini digunakan dalam bahasa kita. Hati sefulan itu sudah keras apa? Bahasa kita apa? Keras membatu. Kita pun menggunakan tashbih itu yang diambil mungkin daripada ayat ini. Apabila kita katakan hati sefulan itu keras membatu, menunjukkan apa? Betapa hatinya itu, apa kerasnya hati dia, amat sangat teruk dan tidak lagi diharapkan daripadanya kebaikan. Bagaimana hati itu menjadi membatu? Na'udzubillah min dzalik. Kita berlindung kepada Allah daripada memiliki hati yang keras seperti itu.
Na'udzubillah min dzalik. Nah, di antara hati-hati yang keras banyak sebab-sebabnya. Na'udzubillah, yang pertama ialah asyirku billah, menduakan Allah Subhanahu wa taala. Maka di antaranya. Kemudian hati yang lebih cenderung menyayangi, mensukai kehidupan dunia dan lebih suka pada kehidupan material daripada spiritual. Hidupnya hanya sekedar untuk kepentingan apa? Duniawiyah. Hidupnya tidak ada lain kecuali hanya untuk memperturutkan hawa nafsu yang diterjemahkan dalam bentuk kehidupan material. Na'udzubillah, hati yang semacam ini yang lebih cinta kepada dunia. Bal tuhibbunal mala hubban jamma. Kamu bal tu'thirunal hayatad dunya. Hati yang seperti itu antara sebabnya hati menjadi qasad. Kemudian hati akan menjadi keras apabila dia sentiasa cenderung kepada maksiat, kepada kemungkaran. Hati yang sentiasa ittiba'ul hawa, mengikuti hawa nafsu. Hati yang telah ada di dalamnya penyakit syubhat dan syahwat. Syubhat, keraguan-raguan, akan mengakibatkan rosaknya akidah. Syahwat akan merosakkan nafs, karena dia memperturutkan his own lust of vain desire. Dia menjadikan his own vain desire sebagai as a god, even though dia tidak menyadarinya. Dalam surah 45 ayat 23 Allah disebut, Al-Jathiyah 23, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala qalbi wa ja'ala ala basarihi ghishawah faman yahdihi min ba'dillah afala tadhakkarun. Surah 45 ayat 23. Betul tak? 45-23 surah Al-Jathiyah. Coba pastikan dahulu, benar ke atau tidak ayat itu? Afara'aita, betul tak? Manittakhadha ilahahu hawahu. Tidakkah kamu lihat dan perhatikan ada orang yang mengambil dan menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhannya. Na'udzubillah min dzalik. Itu indikasi bahwa hatinya sudah keras. Hati yang keras benci kepada segala kebaikan, tidak suka kepada perkara yang ma'ruf. Indikasi hati itu keras. Na'udzubillah min dzalik. Hati yang tak makan saman, tak mau dengar nasihat dan pandangan atau pengajaran. Sebaliknya dia cenderung kepada kemaksiatan, kemungkaran, kefasikan, kekufuran. Na'udzubillah min dzalik. Itu qasat qulub, hati yang sudah keras, suka kepada keburukan, kejahatan, dan benci kepada kebaikan. Na'udzubillah min dzalik. Banyak faktor-faktornya. Na'udzubillah. Jadi ada dua jenis kurang-kurangnya, ada hati yang keras dan hati yang lembut. Bagaimana untuk melembutkan hati ini? Nah, tentu macam mana nak memiliki hati? Yang pertama tentu lawan kepada tadi syirik ialah tauhidillah. Kita mesti mempelajari memiliki akidah yang sahihah. Dengan memiliki hati yang disebut di dalam surah 26 tu ayat 88-89 sebagai qalbun salim. Betul tak? Yauma la yanfa'u malun wala banun illa apa? Man atallaha biqalbin salim. Surah Asy-Syu'ara 88-89. Surah 26 ayat 88 dan 89. Qalbun salim, sejahtera, selamat daripada syirik, daripada kufur, daripada maksiat, daripada nifaq.
hati yang salim, hati yang sentiasa suka kepada kebenaran, al-haq, kepada yang ma'ruf, sebaliknya benci kepada kekufuran, kefasikan dan sebagainya. Seperti mana Allah menyebutkan dalam surah Al-Hujurat itu ya. Surah 49, walakin habbaballahu ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Ulaika humur rasyidun, surah 49 ayat berapa? Coba cari ayat 7 ke? Coba tengok. Surah 49 Al-Hujurat. Apa bunyi ayatnya? Yang ke-7. Rasulullah, kemudian minal amri la'anittum, kemudian walakin Allah habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum, kemudian wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Ulaika humur rasyidun. Rasul sallallahu alaihi wasallam terinspirasi dengan ayat ini, lalu baginda berdoa kepada Allah. Dalam bentuk doa, inspirasi dari ayat ini, baginda berdoa begini, Allahumma habib, instead habbaba, dalam bentuk doa jadi habib. Allahumma habib ilaikum, dalam bentuk doa jadi ilaina, kepada kami. Allahumma habib ilainal iman. Ini doa. Yang kedua apa? Wa zayyinhu, instead zayyanahu jadi wa zayyinhu fi qulubikum, tukar kum dengan nun dan alif, fi qulubina, wa zayyinhu fi qulubina, dalam bentuk doa ya. Wa karraha, itu past tense verb, tukar jadi kata kerja wa karrih, ra-nya baris di bawah, hanya baris mati, wa karrih ilaikum, kita ganti jadi ilaina, wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan. Kalimat itu remain sebagaimana adanya. Wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan. Kemudian ulaika humus shadiqun, dalam bentuk doa, waj'alna minar rasyidin. Ulaika humur rasyidun, kita ganti dalam bentuk doa, waj'alna minar rasyidin. Kita ulang ya doanya itu. Allahumma habib ilainal iman wa karrihhu wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Sudah hafal ya? Alhamdulillah. Nah, itu doanya. Nah, coba berdoa kepada Allah. Itu doa daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma habbib ilainal iman. Okey. Ya Allah, letakkanlah dalam hati kami cinta kepada keimanan. Ini supaya hati ini lembut. Wa zayyinhu fi qulubina, dan hiasilah, jadikan ia hiasan di dalam hati kami iman itu. Wa karrihi ilainal kufra wal fusuq wal isyan, letakkanlah di dalam hati kami kebencian terhadap kekufuran, kefasikan,
dan kemaksiatan. Waj'alna minar rasyidin, dan jadikanlah kami termasuk golongan orang-orang yang benar, yang lurus. Jadi di antara cara kita untuk memiliki hati yang lembut, hati yang hayyun, yang hidup, ialah dengan iman dan benci kepada kekufuran, kefasikan, kemungkaran, kemaksiatan. Sekarang kita tengok, kita test hati kita di luar sana, ya. Kita hari-hari kita lihat, ada yang ma'ruf, ada yang mungkar. Kemana hati kita cenderung? Jika suka pada yang ma'ruf dan benci kepada kemungkaran, maknanya hati itu hayyun, dan hati itu layyin, lembut, tidak keras, tidak kesat. Na'udzubillah kalau hati ini ada perasaan melihat kebaikan tidak suka, benci melihat orang yang taat kepada Allah dan Rasul, tak suka diperdengarkan misalnya ayat Al-Quran, nasihat dan sebagainya. Sebaliknya dia cenderung dan suka kepada perkara yang maksiat, kekufuran, kemaksiatan, kefasikan dan sebagainya. Na'udzubillah min dzalik. Dan Anda boleh lihat realiti ini. Aktivitas seharian manusia adalah mengindikasikan keadaan hati masing-masing. Okay, semoga Allah SWT melembutkan hati kita dan menjauhkan kita daripada memiliki hati yang kasat tadi. Kemudian dalam konteks kembali kepada tadi Bani Israel, sudah disebutkan berbagai nikmat yang Allah berikan kepada mereka yang sudah kita sebut sebelum ini. Do you think Allah hanya memberikan nikmat itu kepada Bani Israel saja? Kepada Yahudi saja? Tidak kan? Anda dapat nikmat dari Allah. Dapat nikmat. Dua jenis nikmat bahkan. Nahmadallah. Nikmat madiyah dan ruhiyah. Yang material dan juga spiritual. Kita diberikan oleh Allah nikmat. Maka nikmat-nikmat itu hendaknya kita syukuri. Dan di antara cara mensyukurinya, saya pernah katakan kepada Anda, ialah menggunakannya pada perkara-perkara yang disukai dan diridhai Allah Subhanahu wa taala. Ingat tak doa Nabi Allah Sulaiman bin Dawud alaihi wassalam dalam surah 27 ayat 19? Ingat tak? Tak dengar cakap saya atau tak faham bahasa saya. Ingat tak? Kalau tak ingat ya buka itu aja. Kalau ingat baca. Surah 27 ayat 19. Apa bunyi ayatnya? Surah An-Naml ayat 19. Salah satu di antara doa Nabi Allah Sulaiman bin Dawud alaihi wassalam. Di tengah-tengah ayat di situ, Rabbi apa? Auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alai wa ala walidai wa an a'mala salihan tardah. Jadi konsep syukur yang the best and the highest concept of syukur ialah wa an a'mala salihan tardah, agar saya sentiasa apa? Melalui nikmat-nikmat yang telah Engkau anugerahkan kepada kedua ibu bapaku dan kepada saya, untuk digunakannya bagi mengerjakan amalan-amalan saleh yang Engkau ridhai. Itu konsep syukur. Yang paling tinggi konsep syukur ialah menggunakan seluruh nikmat-nikmat itu untuk melakukan atau digunakan pada perkara-perkara, jalan-jalan yang disukai dan diridhai Allah. Bila kita biiznillah dapat melaksanakannya, menunjukkan bahawa hati ini hati yang lembut. Dan dalam surah yang ke-34 ayat 13, surah Saba ayat 13, Allah Subhanahu wa taala mengarahkan Nabi Allah Dawud alaihissalam dan keluarganya untuk bersyukur kepada Allah.
atas segala nikmat karunia yang telah Allah anugerahkan pada mereka. Dan cara yang dikehendaki, yang diarahkan Allah kepada Daud dan keluarganya alaihi salam ialah apa dia? I'malu, di tengah-tengah ayat. I'malu ala Dawud syukra wa qalilum min ibadiyas syakur. Surah 34 ayat 13. Betul tak? Di tengah-tengah ayat. I'malu ala Dawud syukra. Apa terjemahan makna ayat? Bekerjalah, beramallah wahai keluarga Daud untuk bersyukur kepada Allah. Jadi cara mensyukuri nikmat Allah ialah through action, through amalan, through activity. Dan kita mesti menjadi aktivis. Aktivis dalam hal apa? Da'watun nas ila tauhidillah. Cara kita menunjukkan syukur kepada Allah, kerana kita sudah mendapat dua jenis nikmat, rohiyah dan madiyah, maka we have to show our gratitude kepada Allah through amalan. Yang dimaksud dengan amalan ialah yang pertama ialah kita mesti mengajak orang kepada tauhidillah. Be a da'i, each of you be a da'i or preacher and invite others to the religion of Allah. Ud'u ila sabil rabbik, dalam surah 16 125. Dalam surah Ali Imran 104, wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair. Surah 16 125, surah 3 104. So, bagaimana cara bersyukur? Melalui amalan. Apa ini maksud amalan? Kita mesti menjadi da'i, mesti menjadi preacher, da'i dan da'iyah kalau itu wanita. Wal takum minkum ummatun, Ali Imran 104, wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair. Al-Hafiz Ibn Katsir menukilkan tafsiran dari Ibn Abbas, yad'una ilal khair ay yad'una ilal Islam, mengajak orang ke dalam Islam. Siapa sasarannya? Tentu non-muslim. Dan kita alhamdulillah di Malaysia ini ada sasaran dakwah itu. Tinggal dipraktikan sajalah. Keduanya, wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Mengajak orang kepada yang ma'ruf, mencegah dari perbuatan mungkar. Sasarannya siapa? Muslim community. Among us, kita mesti mengajak kepada yang ma'ruf, mencegah daripada perbuatan mungkar. Activity itu, itulah cara kita bersyukur kepada Allah, dan itu mengindikasikan keadaan hati yang dimiliki seseorang. Apakah hatinya qasad, hatinya keras ke, qaswah ke, atau hatinya lembut. So, subhanallahil karim, ya, banyak perkara yang belum kita buat. Kemudian di antara cara-cara ataupun faktor-faktor supaya memiliki hati yang lembut, ya sentiasa zikrullah, mengingati Allah Subhanahu wa taala. Antara zikir yang paling tinggi ialah membaca Al-Quran. Batu yang begitu keras sekalipun, jika sekiranya Allah menurunkan Al-Quran ke atas batu, pasti batu itu akan apa? Hancur. Dalam surah berapa itu? 59, Al-Hashr. Surah 59. Ayat yang ke berapa? 20. Ayat ke 20 kah? Apa ada ayatnya? Lau anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aitahu
khashi'an mutasaddi'an min khasyatillah. Jabal maknanya batu yang gunung, batu yang ada di sekitar Makkah dan Madinah. Itulah jabal. Lau anna hadzal Qur'an, lau anzalna hadzal Qur'an, jika sekiranya kami turunkan Al-Qur'an ini di atas jabal, maka apa yang berlaku gunung? La ra'aitahu khashi'a mutasaddi'a min khasyatillah. Hati ini supaya lembut, maka hendaknya sentiasa membaca Al-Quran. Itu formulanya untuk memiliki hati yang lembut. Para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in telah membiasakan diri dalam kehidupan mereka seluruhnya, setiap hari mesti mereka membaca Al-Quran. Tiada hari tanpa membaca Al-Quran. Itu cara untuk melembutkan hati. Kalau hati yang keras, dia tidak mau membaca Al-Quran Al-Karim. Dia lebih bersedia baca koran daripada baca Al-Quran. Faham koran? Newspaper kan? Berjam-jam dia baca newspaper, dari sinar pagi ke sinar siang, sinar petang, sinar malam, semua dia baca. Tapi bila Al-Quran, na'udzubillah, some of them tidak mau. Maka kita mesti melatih every day mesti membaca Al-Quran supaya hati ini khasyah. Kalau gunung seperti itu pun takut, bagaimana dengan hati kita? Mesti ada perasaan fear kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan hanya mereka yang berikutnya syaratnya ialah mesti ada ilmu agar hati ini lembut. Punca dan sumbernya adalah ilmu yang sahih yang diceduk daripada wahyu. Jadi itu perasaan khasyah, gerun kepada Allah, tidak ada kecuali pada orang yang alim, orang yang ada ilmu. Dalam surah Fatir ayat yang ke-28, surah 35 ayat 28, di tengah-tengah ayat setelah Allah menjelaskan tanda-tanda yang menunjukkan kekuasaan, keesaan, keagungannya melalui ciptaan-ciptaannya di alam jagat raya ini, ayat 27, di tengah-tengah ayat 28, apa bunyi ayatnya? Bismillahirrahmanirrahim. Innama, di tengah-tengah ayat 28, yakhshallaha min ibadihil ulama. Sesungguhnya yang apa? Yang gerun kepada Allah di kalangan hamba-hambanya hanyalah siapa? Orang yang berilmu, orang yang mengenali Allah melalui ayat-ayat kauniyah, ayat Qur'aniyah. Jadi untuk memiliki hati yang khasyah ialah hendaknya kita mengkaji kedua jenis ayat, ayat kauniyah dan ayat Qur'aniyah. Dua-duanya mesti dikaji. Kedua-dua ini interrelated and complement each other. Seperti mana dalam surah Yasin yang semua anda sudah hafal. Wa ayatun, wa ayatun, wa ayatun. Kan ada dalam surah Yasin? Wa ayatul lahumul laylu naslakhu minhun nahar fa idahum muzlimun wasyamsu tajri limustaqarrin laha dzalika taqdirul azizil alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta 'ada kal 'urjunil qadim la syamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wal laylu sabiqun nahar wa kullun fi falaki yasbahun. Itu ayat kauniyah dan Qur'aniyah. Jadi di hadapan saya ini pakar astronomi belaka. Karena itu ayat tentang astronomi kan. Jadi anda nih, Masya Allah, pakar belaka. Karena sudah hafal kan ayat itu. Jadi astronom semua nih, Masya Allah. Tapi kita hanya sekedar apa? Membaca tetapi belum paham. Lafzian, lafaz saja. Jadi itu sekali lagi gabungan antara ayat kauniyah dan ayat Qur'aniyah. Banyak ternyata nikmat-nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita, syukuri dengan cara yang tadi disebut, yaitu melalui amalan.
Maka kalau tidak, na'udzubillah, semua ciptaan, semua nikmat Allah itu tidak akan memberi pengaruh dan mengubah hati seseorang. Na'udzubillah. Seperti mana orang Yahudi, Allah menyebutkan, mengumpamakan hati mereka seperti jamadat, benda yang keras, yang mati. Jadi kalau begitu, hati itu ada hati yang hidup dan ada hati yang mati. Ada hati yang sehat, ada hati yang sakit. Hanya saja pemilik hati itu mungkin tidak menyadarinya. Bagaimana, siapa yang memiliki hati yang hayyun, hati yang hidup? Orang mukmin yang sentiasa menghidupkan hatinya dengan Al-Quran antara lainnya. Saya nak merujuk Yasin lagi lah yang Anda sudah hafal. Pada ayat yang ke-69 dan 70, apa bunyi ayatnya? Kan sudah hafal kan? Apa ayatnya? Wa ma 'allamnahu asy-syi'ra wa ma yanbaghi la in huwa illa dzikrun wa qur'anun mubin. Ayat 70 apa? Liyunzira man kana hayya. Supaya dia, sama ada dia itu kembali kepada Rasulullah SAW atau kepada Al-Quran, memberi inzar, warning kepada orang yang hidup. Apanya yang hidup? Hatinya. Jadi hati ini akan hidup dan dihidupi dengan cara mengkaji Al-Quran. Baru akan hayyun. Dan orang-orang yang memiliki hati yang hayyun, yang hidup, adalah orang-orang mukmin. That is why Allah menyeru mereka dengan seruan identity iman. Allah identify them through their iman. Kan kita sudah baca kalimah ya ayyuhalladzina amanu. Betul? Ada berapa puluh ayat ya ayyuhalladzina amanu dalam Al-Quran? Sudah tahu belum? Oke, saya bagi homework. Cari kalimah ya ayyuhalladzina amanu dalam Al-Quran. Ada berapa? Nah, itu homework ya. Bulan depan insyaAllah kita tanya ya. Tuan Haji Maknur tolong ingatkan. Ada berapa ya ayyuhalladzina amanu? Wahai orang-orang yang telah beriman. Allah menyuruh. Kalimah ya itu harfun nida, huruf untuk menyeru. Seruan daripada Allah. Yang diseru tentu orangnya yang mendengar, yasma'. Bukan hanya mendengar, tetapi dia berfikir. Dan ini mengindikasikan hatinya apa? Hayyun. Jadi Al-Quran untuk siapa tadi? Ayat 70 surah Yasin. Untuk siapa Al-Quran itu? Man kana hayya. Apa yang hayy? Hatinya. Ini menunjukkan ada manusia yang physically hidup tetapi hatinya mati. Siapa mereka? Orang kafir, orang musyrik. Coba Anda rujuk surah 6 122. Al-An'am 122. Subhanallah. Firman Allah di situ, bismillahirrahmanirrahim. Awaman kana maita fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nura yamshi bihi fin nas kaman mathaluhu fil dhulumat laysa bi kharijin minha kadzalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malun. Sudah jumpa ayatnya? Surah 6 122. Al-An'am 120. Apa terjemahan makna ayat? Apakah yang dahulunya orang itu mati? Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma katanya, orang yang mati itu yang dimaksudkan orang musyrik, orang kafir. Physically mereka hidup, tetapi hatinya mati. Selalu menolak kebenaran, mengingkari kebenaran, benci kepada kebaikan. Itu namanya, itu indikasi bahwa hati seseorang itu adalah mati. Na'udzubillah. Kita berlindung kepada Allah dalam memiliki hati seperti itu. Awaman kana maita fa ahyainahu, lalu kami hidupkan ia. Dengan apa dihidupkan? Bil Quran, bil hidayah, bil Islam, bil taufiq, bil ilm. Subhanallah, bil iman. Lalu kami hidupkan ia.
Di antaranya untuk menghidupkan hati tadi apa? Al-Quran. So kita mesti menghidupkan hati ini dengan sentiasa berinteraksi dengan Al-Quran setiap hari. Sudahkah Anda mengalokasikan, memperuntukkan masa Anda within 24 hours ni tiap hari untuk membaca Al-Quran? Alhamdulillah. Berapa lama masa yang Anda gunakan untuk membaca Al-Quran dengan masa yang Anda gunakan untuk baca Quran? Mana yang lebih banyak? Please, okay? Masing-masing kita berfikir. Sentiasalah, ya, ada program untuk sentiasa berinteraksi dengan kitab Allah Al-Quranul Karim untuk menghidupkan hati ini. Na'udzubillah dari memiliki hati yang mati. Fa'ahyinahu, kami hidupkan ia. Wa ja'alna lahu nura, lalu kami jadikan dalam hati mereka cahaya. Dan Allah menamakan Al-Quran, mensifati Al-Quran dalam surah 64 ayat yang ke-8 sebagai nur. Subhanallah. Fa'aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalna. Surah At-Taghabun. Betul? Ayat yang ke-8 coba pastikan. Ini At-Taghabun 64 8, betul tak? Takut tak betul, tolong pastikan. Fa'aminu billahi wa rasulihi. Yang ketiga apa? Wan nuril ladzi anzalna. What does mean nur in the ayat? Isn't it bermakna Quran? Maka berimanlah kamu kepada siapa? Allah. Kedua kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga kepada cahaya yang kami turunkan. Apa maksud cahaya? Bukankah Al-Quran? So kita mesti, we have to light up hati ini dengan Al-Quran. An-nur, an-nuril ladzi anzalna. Al-Quran ialah nur. Dan di dalam surah 42 ayat 52, surah Asy-Syura ayat 52, lagi sekali kita menjumpai kalimah nur, which is refer kepada Al-Quran. 42, 52 Asy-Syura. Ya, 42, 52. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika auhayna ilaika ruham min amrina ma kunta tadri mal kitabu walal iman walakin, baca, walakin ja'alnahu nura. Tengok, walakin ja'alnahu nura nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Tengok kalimah nura di situ. Wa kadzalika, dan demikianlah telah kami turunkan kepada kamu ruham min amrina. Ruh di situ bermakna Al-Quran atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Dahulu kamu ya Muhammad tidak mengetahui apakah itu Alkitab dan apa pula itu iman, tetapi Allah telah menjadikan apa? Menjadikan ia sebagai apa? Nur. Apa yang maksud nur? Ruh itu. Cahaya itu maksudnya adalah Al-Quran. So, jiwa kita mesti diterangi, disinari dengan Al-Quran. Mesti ada program tanwirul qalb. Tanwir al-qalb, to light up hati ini with Al-Quran. Please, ambil nur dari Al-Quran. Maka hati ini akan bright biiznillah. So, kembali lagi pada perbincangan kita. Ada dua jenis hati. Ada hati yang hidup dan ada hati yang mati. Na'udzubillah min zalik. Antara sebab hati itu mati ialah sentiasa menolak, mengingkari kebenaran dan tidak mau mengakui nikmat-nikmat yang Allah anugerahkan kepada mereka. Maka karakter orang Yahudi yang disebut oleh Allah pada Al-Baqarah ayat 74 itu ialah orang-orang atau bangsa yang memiliki hati yang keras sekali. Padahal Allah memberitahukan tentang sifat-sifat
yang spesifik dan spesial pada batu. Sekeras-keras batu, ada juga yang darinya keluar air. Menetes air di batu. Dan kemudian keluar dari celah-celah batu itu air sedikit yang akhirnya subhanallah mengalir ke bawah. Akhirnya jadi, bila mengalir dia jadi sungai. Nah, jadi di sini subhanallah sekerasnya batu seperti itu. Nah, bagaimana mungkin dengan hati manusia sampai lebih keras daripada batu? Na'udzubillah min dzalik. Hati ini kalau sentiasa mengambil sumber tadi dari directly from Al-Quran, akan keluar dari hati itu apa? Suatu kebaikan, kasih sayang. Maka kita kalau air itu keluar dari celah-celah batu yang disebut mata air, kita mesti datang dan ambil air itu. Tapi ketika air itu sudah mengalir ke bawah jadi sungai, kita datang ke atau airnya datang pada kita? Air datang pada kita. Dalam konteks Al-Quran, kita mesti datangi Al-Quran, kaji, selidiki. Dan bila datang, mungkin melalui para pendakwah, para duat, para pengajar, kita harus datang untuk mencedok daripadanya ilmu-ilmu yang bermanfaat, yang semuanya berisi petunjuk-petunjuk Allah Subhanahu wa taala agar kita mencapai kehidupan bahagia di dunia dan akhirat, agar kita dapat mencapai successful, kejayaan. Sumbernya ialah Al-Quran Al-Karim. Bukankah Rasulullah SAW hanya mengajar, mendidik para sahabat dengan satu sumber saja? Apa sumbernya? Al-Quran. Ketika Umar radhiyallahu anhu datang membawa Taurat Nabi SAW, disagree dan marah kepada Umar. Yang mafhumnya, demi Allah ya Umar, sekiranya seandainya Musa alaihissalam masih hidup hingga hari ini dan dia membawa Taurat, lalu ia berjumpa dengan aku, maka tidak ada pilihan baginya kecuali mengikuti aku. Artinya kerasulan Musa sudah invalid dan kitab Taurat pun sudah tidak relevan lagi. Kalau Musa alaihissalam yang pernah menjadi Rasul, diangkat Rasul oleh Allah untuk umatnya yaitu Bani Israel, bila jumpa dengan baginda SAW mesti mengikuti Rasul, demikian Taurat pun sudah tidak lagi relevan, maka bagaimana dengan kita? So kita mesti mengambil direct dari sumbernya, sumber yang original, yang jernih, keluar tadi daripada batu. Air itu kalau keluar daripada mata air macam mana? Keadaan jenis air itu jernih kan, dan kita minum pun sedap ya. Tapi bila kalau sudah air sudah jadi sungai macam mana? Bukan sungai Kelang lah maksudnya. Jadi sungai tentu keruh dan sudah ditapis. Jom kita cari directly in order to earn the light of Allah from Al-Quran Al-Karim. Subhanallah, dengan cara membacanya, mentadabburinya, mengikuti ataupun mengamalkannya. Malulah diri ini jika sekiranya hati ini keras, malu, tak ada malu kepada hijarah, kepada batu. Dan ada di antara batu bahkan yashaqqaq, pecah dan mengeluarkan air. Kemudian bahkan ada yang ini apa, jatuh, meluncur karena mungkin sebab runtuh dan sebagainya. Semuanya itu min khasyatillah. Anda perhatikan, kalau batu yang nampak di mata kasar kita itu mati, dia pun feel kepada Allah, gerun dan takut kepada Allah. Bagaimana dengan kita? Tadi sudah disebut. Bagaimana caranya supaya hati sentiasa ada feel kepada Allah? Tadi kita sudah rujuk surah 35 ayat 28. Kata para ahli tafsir mengatakan, man lam yakhshallah laisa bi'alim. Siapa yang tidak gerun kepada Allah, dia bukan orang alim. Jadi natijah dari ilmu itu apa? Menimbulkan rasa apa? Gerun kepada Allah. Gerun kepada Allah bukan lari, sebaliknya semakin hampir dengan sentiasa menjalani ketaatan. Oke. Kemudian di hujung ayat wa mallahu bighafilin amma ta'malun dalam surah Al-Baqarah 74. Ini bukan sebuah berita ya. Allah berfirman, dan Allah Subhanahu wa taala sekali-kali tidak akan lengah, tu maknanya lalai
daripada yang kamu kerjakan. Ini bukan sebuah informasi, tapi di dalamnya ada tahdid dan wa'id, very strict warning dari Allah Subhanahu wa ta'ala pada waktu itu kepada orang-orang Yahudi. Allah Subhanahu wa ta'ala Maha mengetahui apa jua yang kamu kerjakan, tentulah. Tapi maksudnya di sini Allah itu tidak lengah dan tidak lalai. Seluruh amalan kamu direkod, dicatat oleh Allah. Hatta mithqala dzarrah. Ingat surah Al-Zalzalah ayat 7 dan 8. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Hatta seberat atom pun Allah Maha mengetahui, merekodkannya. What more bigger than it? That is why the sinners pada hari kiamat nanti, bila Allah mendedahkan catatan amalan buku mereka, terperanjat mereka. Dalam surah 18:49 kan? Apa bunyi ayatnya? Belum bunyi, itu apa, kita tunggu. Apa? Surah 18 kan biasa dibaca. Surah apa 18 tu? Al-Kahf ayat 49. Apa bunyi ayatnya? Wa wudi'al kitab. Kemudian fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi. Kemudian wa yaqulun ya wailana ya walaitana ma li hadzal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira. Ini salah satu keadaan fenomena hari kiamat pasti akan berlaku ketika Allah mendedahkan kitab catatan amalan mereka, maka kamu akan lihat al-mujrimun, the sinners, okay? Para pelaku dosa, orang musyrikin, orang kafir, terbeliak mata mereka, lalu mereka mengatakan, wahai celakalah kita, buku apa ini yang tidak meninggalkan sesuatu pun, sama ada yang kecil dan yang besar, semuanya tercatat, terrekod, tertulis di dalam. Allah sebutkan yang kecil dahulu, baru yang besar. Kalau yang kecil terrekod, what more? Yang besar. Hatta tadi seberat zarrah pun Allah rekod, what more bigger than it? What more lebih berat daripada itu? Jadi ingat, supaya kita ingat selalu, dan jangan merasa diri apapun yang kita lakukan tidak diawasi oleh Allah. Keep in our mind bahwa Allah sentiasa melihat dan memperhatikan kita. Kalau ini ada di bina kita, biiznillah tidak akan berlaku penyelewengan. Innallaha kana alaikum raqiba. Surah An-Nisa ayat yang pertama. Hujung ayat yang pertama dari surah yang keempat. Sesungguhnya Allah sentiasa memperhatikan dan mengawasi kamu. Tidak perlu CCTV, ayat itu sudah lebih dahsyat pengaruhnya daripada CCTV. CCTV boleh dirosak, boleh ditutup, boleh disembur dengan cat merah ke cat hitam ke, okay? Tetapi subhanallah, pengawasan Allah terhadap diri kita, sungguh ayat itu menggerunkan sebenarnya. Innahu, bahwa Allah sentiasa kana alaikum raqiba. Saya teringat, mungkin saya ingin ulang ya, yang sudah tahu, Jibril alaihissalam pernah memberi 3 pesanan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan ketiga pesanan ini adalah untuk umatnya. Yang pertama katanya, ya Muhammad, ish ma syi'ta fa innaka mayyitun. Wahai Muhammad, hiduplah sesuka hatimu, tapi ingat, sesungguhnya kamu pasti akan mati. Ini pesanan yang pertama. Hiduplah semaumu, tetapi yang pasti kamu akan mati. Yang kedua, wa'mal ma syi'ta
fa innaka majziyun bihi. Buatlah apa jua yang hendak awak buat, tetapi remember, ingat bahawa semua yang kamu kerjakan itu pasti kamu akan mendapat balasan, sama ada khair atau syar. Buatlah apa jua yang hendak kamu buat, tapi ingat, kamu pasti akan mendapat balasan dari apa yang kamu lakukan itu. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Menggerunkan ya. Astagfirullah, takut mendengar pesan. Yang ketiga, ahbib ma syi'ta fa innaka mufariqun bihi. Sayangilah oleh kamu apa sahaja dan siapa sahaja, tetapi yang pasti kamu akan berpisah dengannya. Itu yang ketiga. Kita sayang kepada diri kita kan, kita sayang pada kucing kita kan. Sayang tak yang punya kucing? Sayang. Subhanallah, kucing selalu kita mandikan, anak belum tentu kita mandikan kan. Subhanallah. Ya Rabb ya Karim. Okay. Kita sayang pada apa juga, baik itu keluarga ataupun harta, tetapi yang pasti kita akan berpisah dengannya. Semua kita tahu, tiap hari kita memperhatikan, melihat ada orang yang meninggal dunia, apa yang dia bawa? Hartanya, keluarganya? Tidak. Semua yang dia sayanginya ditinggalkan. 3 pesanan ini sungguh memberi pengaruh kepada hati yang hidup. Kalau hati yang mati tak ada apa-apanya, macam apa? Menuangkan air di atas daun apa? Daun keladi. Na'udzubillah. 3 tadi pesanan. Yang pertama apa? Hiduplah kamu sesuka hatimu, tetapi yang pasti kamu akan mati. Yang kedua, buatlah, kerjakanlah apa juga yang kamu hendak kerjakan, tetapi ingat bahwa kamu pasti akan mendapat balasan dari apa yang kamu kerjakan. Yang ketiga, sayangilah oleh kamu apa juga dan siapa juga, tetapi yang pasti kamu akan berpisah dengannya. Jadi saya sebutkan nomor 2 itu. Allah subhanahu wa ta'ala akan melihat, memperhatikan, merekod. Bukan hanya itu, tetapi Allah akan mendedahkan apa yang kamu lakukan dan akan membalasnya dengan balasan yang setimpal dengan amalan itu. In khairan fa khairan wa in syarran fa syarrun. Jika amalan itu baik, maka Allah akan membalas dengan kebaikan. Jika sekiranya amalan itu buruk dan jahat, maka Allah akan membalasnya dengan kejahatan dan keburukan, dengan azab. Na'udzubillah min dzalik. Jadi jangan sekedar kita buat. Remember, di hujung ayat ini, wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Allah sekali-kali tidak lupa, tidak lalai, tidak lengah apa yang kamu lakukan. Ayat ini cukup menggerunkan. Walaupun dahulu ditujukan kepada bangsa Yahudi, tetapi ayat ini tetap relevan. Kalau anda lihat, amma ta'malun. Ta'malun is second person. You di sini benar kamu. Sesungguhnya Allah sekali-kali tidak akan lengah lalai pada apa yang kamu kerjakan. Kalau kita lihat bincang soal Yahudi, is the third person kan? Mestinya Allah mengatakan ya'malun. Allah berfirman pakai huruf ya. Tapi di sini menggunakan second person. Ayat ini juga untuk kita. Astaghfirullahaladzim. Oleh itu sibukkanlah diri untuk melakukan amalan-amalan yang disukai dan diridainya sahaja, dan jauhkan diri daripada melakukan amalan-amalan yang akan menyebabkan mendapat kemurkaan dan azab dari Allah, na'udzubillah, seperti mana orang Yahudi. Jadi kesimpulannya Allah bagi tahu kepada kita, itulah dia karakter orang Yahudi. Memang hatinya sudah keras membatu, maka kita jauhi dari perangai yang akan menjadikan hati itu mati dan keras membatu. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala mentaufikkan kita pada perkara-perkara yang disukai dan diridainya, dan semoga Allah subhanahu wa ta'ala meletakkan nur iman, nurul Quran di dalam hati kita, hingga hati ini hidup, hayyun wa yasma'u wa yuti', hidup, mendengar, memahami dan mentaati titah perintah Allah. Dan pada akhirnya mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala memasukkan kita semuanya dengan rahmatnya ke dalam syurganya yang penuh nikmat itu. Amin. Terima kasih. Aku qouli hadza wa astaghfirullah al-azim. Terima kasih.
Dikena datang lambat, berhenti pun lambat ya. Minta maaf. Jadi ada apa-apa soalan dari apa yang kita baca tadi? Dan kita jelaskan kalau ada lah. Baik. Tak ada soalan. Nah, terima kasih kerana tidak menyoal. Jadi kita boleh cepat berhenti ya. Saya tahu anda mungkin penat. Wallahu a'lam. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah. Kita tutup majlis ilmu ini dengan bacaan tasbih kifarah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi